Madre mía, adiós a la fianza. Milo ha puesto el salón perdido de barro. Pero ojo al número 1 porque su reacción es de Oscar. Este gato tiene un bug. Está rayadísimo con su sombra. Pero ¿quién es ese que me copia todo el rato? Que no me toques. El cóndor ha activado el modo villano. Como te acerques un poco más, te quedas sin dedo. Los tipos duros no miran a las explosiones. Misión cumplida, Karen en tu jardín ya es historia. Atraco en el metro, esas patatas son mías. Hasta luego. Cena gratis a tu salud. El búho está en shock con el reloj. Mirad esa cara de susto. Y es que el pobre no se cree.